Bonjour ou bonsoir, selon l'heure à laquelle vous écouterez cette lecture. Je voulais partager avec vous un jeu de cartes qui a accompagné mon parcours, celui d'Alana Fairchild, inspiré de Rumi, grand poète soufi, qui s'intitule «L'oracle de Rumi». Et c'est un jeu que je trouve, vraiment magnifique parce il est profond. Il est aussi, poétique et franchement, il tombe, souvent très, très juste par rapport, à ce que l'on vit. Bien entendu, c'est surtout un jeu qui nous parle de ce qui se passe à l'intérieur de nous. Donc j'ai tiré la carte Layla al-Qadr, la nuit du destin, en espérant bien sûr qu'elle vous rejoigne dans votre vécu. Laisse de côté les plans élaborés. Toi qui aimes, ne pense plus, deviens fou, plonge au cœur de la flamme. N'aie pas peur, sois comme le papillon de nuit, détourne-toi du moi et abat ton chez-toi. Viens plutôt habiter la maison de l'amour. Aime, vis avec ceux qui aiment, lave ta poitrine de toute hostilité, lave-la 7 fois, puis remplis-la du vin de l'amour. Deviens le calice de l'amour, sois le calice. Pour être digne de l'aimer, tu dois être entièrement amour. Quand tu rejoins un rassemblement d'ivrognes, sois un ivrogne, saoule-toi, tes pensées courent en te traînant dans leur sillage. Dépasse la pensée, laisse ton cœur mener la danse, sois le meneur quand la grâce de l'amour se révèle, sois le miroir qui la reflète. Quand la coiffure de l'aimé se défait, brosse ses cheveux comme un peigne, sois le peigne. Rumi. Oh, je voudrais que mes pensées n'aient plus aucun sens à mes yeux. Je pourrais alors m'en débarrasser, comme si elles n'étaient que des hôtes bruyants, restés trop longtemps. Quel calme quand elles s'en vont, enfin. Leurs bavardages incessants ne me sont d'aucun réconfort. J'ai besoin de ton silence. Me laisseras-tu l'entendre? Voudras-tu arpenter ma maison bruyante de tes grands pieds boueux pour que je puisse, ne serait-ce qu'un instant, me concentrer sur autre chose que mon esprit? Peut-être pourrais-tu y mettre un tel désordre que je laisserais complètement tomber mes plans et mes tentatives de remise en ordre. Céder, enfin, abandonner. C'est le moment d'oublier mes absurdes désirs de perfection, cette perfection vaine, bruyante, agaçante, exigeante et abrutissante. Je préfère être simplement vivant. Je veux planter ma tête dans la terre pour respirer les riches odeurs du sol, dans cette glaise qui colle à tes pieds. Je veux sentir le cœur de la terre, dans le mouvement tranquille des racines qui étirent et saisissent mes oreilles, en les emplissant du terreau fertile, en les bouchant pour qu'enfin je n'entende plus le vacarme infernal des pensées incessantes dont je ne veux plus. Ô mon amour, comme tu dois être envié, le don que tu reçois, c'est l'absence de moi, l'absence de bruit, l'absence de sens. Le grand bien-aimé veut que tu sois plus proche que jamais du cœur universel. Dans ce champ de l'amour, l'électronique se détraque, les systèmes s'effondrent, les montres entrent en collision et de grandes étoiles naissent du chaos. Mais ton vrai moi ne ressentira rien de tout cela.
Tu contempleras ton bien-aimé, la langue pendante, grisée par l'amour. Tu baveras, mais n'en auras que faire. Et le grand bien-aimé non plus, car la passion de vos retrouvailles sera telle que la seule chose digne d'intérêt sera l'amour suprême, explosant dans ton cœur. Qu'importe, si tu ne sais pas quel jour nous sommes, ni comment faire la conversation ou dîner, tu seras peut-être moins sociable et perdras quelque peu le sens des convenances. Tu ne seras certainement plus le même. Qui comprend les mots insensés qui sortent de ta bouche, affranchis de la logique et de la raison? Moi, je les comprends. Je connais le bien-aimé. Je suis moi aussi tombée sous son charme. Comme toi, je n'ai plus de jeu. Comme toi, je suis fou d'amour, au point que les choses sensées ne m'intéressent plus. Comme toi, je désire ardemment ma nuit d'amour avec le grand bien-aimé, cette rencontre qui met définitivement fin au moi, me transformant à jamais en amant du grand bien-aimé. De mon cœur fou d'amour, j'appelle cette nuit comme tu le fais, cette nuit du destin. Courons ensemble pour aller tambouriner contre la porte de la chambre à coucher du grand bien-aimé. Il n'y a pas de honte à avoir, rien d'autre ne vaut la peine de s'accrocher. Allons-y maintenant, livrons-nous à la bonne volonté du Créateur. Nos cheveux en désordre se mêleront aux courbes des galaxies et les planètes formeront leurs anneaux pour devenir les yeux du grand bien-aimé, se réjouissant devant notre abandon passionné. Cet oracle t'apporte un message. Tu traverses une période d'ignorance. Tu es dans un grand vide, dans le ventre de la mère divine. Or, c'est là que la graine peut germer et prendre racine, pas dans la lumière où tout est vu et reconnu. Cette éclosion se produit sous la couverture de l'obscurité, là où seule la confiance peut nous faire croire au succès. Ainsi va la nature, ainsi va la vie, il faut la respecter. Cet oracle est porteur d'une sagesse immémoriale. Il te guide, il t'encourage à ne plus avoir peur des ténèbres, à y entrer de bon gré. Ce ne sera pas le lieu de ta perte, bien au contraire, tu y trouveras ta voie. Oui, voilà ce que dit cet oracle. C'est dans les ténèbres que se trouve la voie. Alors, ne te détourne pas d'elle, accepte-les. Accepte l'ignorance. Lorsque les gens exigeront de toi des réponses sensées, capables de soutenir leur conception du réel, ne te plie pas à leurs demandes indignes, motivées par la peur. Leur mental se fait peut-être du souci pour toi et pour eux, au cas où ta folie divine serait contagieuse. Mais leurs peurs ne sont rien pour toi, absolument rien. Pour eux non plus d'ailleurs, mais ils ne le savent pas encore. Sous son manteau sacré de ténèbres, la mère divine, la déesse qui transforme l'obscurité en lumière, t'a invité chez elle. Là, tu feras l'expérience de l'anéantissement, anéantissement de ce qui n'est pas vrai, de ce qui te mine, de ce qui te retient, de ce qui t'empêche d'être pleinement vivant. Car le vrai est déjà ensemencé dans son ventre et se prépare à voir le jour, fort et doté de jambes puissantes. Quand l'heure sera venue, il jaillira dans la lumière de l'aurore, telle une créature sauvage entièrement gouvernée
par l'instinct et l'intuition. Mais pour le moment, c'est l'obscurité. Elle est nécessaire à l'apparition imminente de la lumière. Cet oracle t'apporte de la guidance. Si tu es triste et désespéré, si tu es déprimé, en difficulté, avec le sentiment qu'on te tire vers le bas, alors ne lutte pas. Observe simplement cet état. Laisse se produire ce qui doit se produire. La joie, tu la trouveras en laissant libre cours au jeu des ténèbres et de la lumière qui suit son cours naturel pour faire germer en toi le divin.